Alright, hello. はい、こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。では、聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, today, well, we've been going around the entire body, so I want to talk about connecting the neck to the torso, but I'm going to use the rice bag as an example for that. はい。ここまでですね、ライスバック君に腕を生やしたり、足を生やしたりしてきました。そして、次にですね、首を生やす番になりましたということでございます。ライスバック君から始めて、首を生やしていただけるそうです。Okay, yeah, I'm gonna draw just like the upper part of the rice bag here. ライスバック君ジェスチャーを表すよっていうことで全体を描くのが大体普通なんですけれども、今日は上の方だけ描いておきます。Okay, I'm not going to draw the entire rice bag because basically it'll be down here, so it's not really necessary. I'm just gonna stick with just this upper part really. はい。この下のね、骨盤のあたりは、今日は関係ないお話なので、なるべく大きく見えるように上だけ書いております。Okay. As I did in another video, I had to make some adjustments to the rice bag because well, I wanted to look more human, actually. ライスバック君は抽象度の高い形だよというふうなお話をしました。なので、腕を生やしたり足を生やしたりするときには少し形を変えてあげないと人間らしくならないんですね。なので今日も首を生やすために少し形を変えてあげたいと思います。So, believe it or not, the upper part of the rib cage or the torso is it's not square like this. It's not square like that. You can use that design like maybe if you're doing some like animated characters or you're doing some kind of abstraction, you know, but if you want to really make it a little bit more simple and a little bit more realistic, it's going to be actually a little bit smaller than that. はい。で、or I should say smaller. It's going to be a little bit different shape, more tapered. Actually, sorry. はい。普通に人体描くぞという時に割とですね、胴体って四角描きがちだと思うんですけれども、実際の人間の体つきっていうものに合わせようとすると、そんなに四角くはないんですね。キャラクターを作るよとか、抽象度を上げて描くよっていう時はもちろんどんな形でも構わないんですけれども、今ちょっとリアルな人間に寄せて構造を考えながら描いてみましょうというお話なので、少し上がすぼまったような形になっていると思ってください。So the upper part it's kind of egg shaped in a way. 言うなれば卵型みたいな形だと思ってください。So I'm gonna taper this a little bit more here at the top, like so to get the rib cage in. So it's a little bit more like that. 胸郭っていうちょっと専門用語を使うと言い方をしますけれども、この上に胸のあたりに入っている肋骨のあたりですね。そこは卵型をしています。Okay, and then down here, you know, we have. Well, I'm gonna keep it simple. I call this the pit of the neck here. はい。それで前のところですね。ここ皆さんご自分のところ触ってみれると思うんですけれども、これ、くぼみがあります。首のところのくぼみって覚えていただければいいと思うんですけれども、専門用語で言うと、胸骨上切痕、切りかきっていう名前がついてますね。So actually, this part is a little bit low because it's below the top part of the rib cage, which I don't want to make it too complicated, but basically speaking, you know, the top part of the rib cage is here, and then the lower part for the pit is down there. So actually, you kind of have almost like a little circle here, really, which is actually it's not that big. It is actually kind of small. はい。今一生懸命説明しているのがですね、この最初にくぼみがありますよってお話ししましたね。それから後ろの骨、グリグリが触れると思うんです。このグリグリのところと、ここの前のかきのところを通る丸を描いてあげると、それが首の付け根になりますよというお話ですね。Okay. So the neck. So okay, I'm gonna do it the wrong way. So
the neck does not fit into the rib cage like this, like gong gong, like it does. I mean, we might think it does, but it doesn't. It doesn't sit on top like a Lego. そうです。キー先生がなぜここで一生懸命時間をかけているかというと、この、人体の作りを分かっていただきたいんですね。右側にちっちゃく書いたのが、レゴみたいにブロックがあって、四角い胴体があって、その上に首っていうものが乗っかってて、その上に頭っていうのが乗っかっててっていう風になってるんですけれども、そういう感覚ではなくって、人間の体っていうのはもうちょっと互い違いだったりとか、前後左右に揺らぎがあると言いますか、左右はないのか、左右は対象ですけれども、そこのね、首のところを特に分かっていただきたいということでございます。Actually, yeah, it fits into this neck almost. Yeah, it's almost like again another cylinder. Basically, it's another cylinder. But this one is fitting in here like that. はい。で、ここのちょっと前傾斜した穴の中にシリンダー状の首がはまっているというふうにお考えください。So please note that again it's coming in at an angle like that, and it's not perpendicular to it. No. はい。穴の中にまっすぐトンって垂直に挟まっているわけではなくて、首っていうのは少し前に傾いたような形でシリンダーがはまっているっていうのを想像してください。Okay, all right. So from that, I can lay in a head here. So I'm just going to put up a volume here for the head. はい。で、これで胸郭と、首がうまくつながったので、その上に頭をつけてあげます。Okay. So it's keeping it very simple like that. I guess maybe it's someone looking off this way. はい。 Okay. ちょっと横っちょ向いてるような感じですね。Okay. I'll clean that up later. Okay. Ear. Okay. So, all right. So basically, yeah. I mean, I have my head, and then and there's my neck fitting into the upper part of the torso. Okay. はい。こんな形で頭、首がありまして、その首が胸郭につながっているというところまで図解できました。Okay. One of the things that also helps flesh this out, which is the sternocleidomastoid, which is this muscle that goes from like behind the neck and comes down to the pit of the neck. はい。で、ここに肉付けをしていくときに役に立つのが、胸鎖乳突筋って言われる耳の後ろのこの出っ張ったところですね。ちょっとクリクリってしてるところがありますけれども、こことさっき触っていただいた、胸骨上接根、ここをつないでる筋肉、胸鎖乳突筋っていう筋肉がありますので、これを書いてあげるとですね、首の向きがはっきりする、あるいは首の形が良い感じに見えるということがあります。So that's something you guys can use to always as an important landmark, really. As you're laying things in. Let me erase the back part here so that it's clear. はい。で、今胸鎖乳突筋を書いてあげたので、向こう側は消しますね。首がしっかりかけたっていうところでですね、ちょっと、透明じゃなくしてあげると、首の感じがよくわかるかなと思います。いくつかこんな風なランドマーク、いわゆる目印、目立つ筋肉、あるいは骨の出っ張りなどを覚えておくと書きやすいかなと思います。Okay. And actually, well, almost there. The only things I would lay in after this is really, all right, well, you have this muscle, which is the trapezius, which kind of, it fits down into the shoulder like that. はい。それからもう一つ、覚えておくと便利なのが、僧帽筋っていう筋肉ですね。肩の後ろ側を形成している筋肉です。首から肩先に向かって伸びております。Okay. And then I have like the clavicle here, this part, which comes back, and then it goes back and then goes out. So I can prepare like to put my arms on when I'm ready.
はい。で、腕の回でもご説明しましたけど、真ん中に胸骨っていうのがあって、引っ込んでるとこありますよっていうところから左右にギュンって伸びているのが、鎖骨ですね。で、腕を描きました。っていうところで、首から腕のところのつながりがなんとなくご理解いただけたかなと思います。Okay. Another thing that people get a little bit confused about, or they kind of get a little bit I don't know, intimidated by is there's like what are the proper proportions here, right? And there's one thing that it's good to remember, just like when you're measuring out the body, from here, from like the top of the head here to the pit of the neck, this measurement here, okay, from here down to here, and from here down to here. はい。で、今、ちょっと人体を描くときによくプロポーションおかしくなっちゃうんだけれどもとか、なんか目印ないかなっていうふうなことを聞かれることがあります。で、そのプロポーションについてお話をしております。はい。So here is where you have like the bottom of the rib cage is down here, actually. 頭のてっぺんから首のこの接根のところまでの距離と、接根から、胸郭の一番下端ですね。ここもやっぱりグリグリって触れると思うんですけれども、ここまでの距離がほぼ同じだよっていうふうに覚えておくと、割と正しいプロポーションの人間が描けるかなって思います。はい。私も大体プロポーション通りの人間でございました。こんな感じですね。But yeah, I just want to, put that as a landmark there, so you guys, make sure, because sometimes people are drawing and for some reason, like the rib cage is too long, or too short, whatever. So basically, yeah, if again from the top of the head to the pit of the neck, if that's like one measurement, from the pit of the neck down one measurement from that's where you're gonna get the rib cage down here. はい。モデルさんがいてもいなくてもですね、なんかプロポーションおかしくなっちゃうなっていう方がよくいらっしゃるんですけども、これ一つ簡単な目安として覚えておくといいかなと思っております。はい。頭から接根までが一つの単位だとすると、ここから、リブケージ、胸郭の一番下のね、骨のところまでが同じくらいの長さだよっていうことです。Okay, sorry, I'm drawing a little bit more than I intended to, but yeah, I just wanted to make that clear. This is really for the neck, but it's always important to draw a little bit more than. In other words, you want to draw whatever you're setting up to draw what it's attached to, so you understand the relationship better. Because you understand it as a whole thing, actually. はい。で、今日首のお話だよっていうところからだんだん広げてお話をしてしまいましたけれども、実はこれ割と勉強法としては大事なことかなってキー先生は思っています。首って言っても首のところだけを部分的に勉強するんじゃなくて、じゃあその首ってどこについてるのっていうことで、頭だったり肩だったりっていうところまで広げた範囲で勉強しておくと、全体がまとまって見えてくると思っております。Okay. Actually, not sure. I think I did say I was gonna do this with another one. Maybe I can do it really quickly. Okay. はい。ではもう一つサンプルを書いてみますね。Okay. So yeah, this is the model I had from the example from last week, I believe. これ先週足を説明する回で書いたなんとかくんです。名前はまだない。So here we have a full, well, sorry, it's not a full body, but there's a full rice bag in here, okay, which I attached two legs onto it. はい。で、さっきはね、首のところだけだから上の方だけしか書かないねって言ってますけども、これはライスバッグ全体も書いてあるし、しかもその下に足も生えた状態です。ここに首をつけていきましょう。Okay. Again, I'm going to modify the top of the rib cage just a little bit, just to be a little bit more natural. Again, the neck is fitting in at this angle here, so the pit is lower, the top of the rib cage is higher. はい。で、また胸郭に合わせて少しライスバッグの元の形から変えていきます。上の方がすぼまった卵型みたいになってます。で、胸郭の胸の側の方が少し低くって、背中の側の方が少し高い位置にあります。Okay, and I'm just doing a quick head here. Again, from behind the ear,
down the neck is like the sternal. No, this is it's small, but I'm placing it in there so you see it's tapering down. It's like a V, pretty much. Yeah. はい。で、耳の後ろから胸鎖乳突筋がこの石膏の部分に向かって伸びていますね。で、向こうの耳も同じようになっているので、2本合わせると V の字型を形作ります。Okay. And then there's the trapezius. はい。僧帽筋があって、the clavicles, all right. 鎖骨が4つ左右に伸びていて、And then I'm placing a quick hand down here. The hand's a little bit long, but sorry. All right, there we go. Yeah. はい、ちょっと長すぎたんで変えてます。鎖骨の一番先っちょの部分から上腕骨が出ています。Okay, again from the top of the head to the pit of the neck, that is one measurement, and then from there to there, so the bottom rib cage should be about here. Okay. はい。で、頭のてっぺんから石膏までが1単位だとすると、それと全く同じ長さが、胸郭の一番下までに来るよっていうこのプロポーションについてももう一度覚えておいてください。Okay. I hope that's helpful. I hope that's clear. You know, and yeah, that's it. はい。大体全体が書けてきましたけれども、わかりやすく伝えられてればいいなと思っております。今週はここまでです。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございました。Okay, guys. Thanks so much, and I'll see you next week. はい。ではまた来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。See you next time.